Bismillahir Rahmanir Rahim. Lesson 11, Reader 7, Grade 8. Lesson 11. What do you see? What do you see? Tui ki dekí faror? Ki dekí faros? See, dehón. Toi yián ekkán story, title diyé de What do you see? Tará title diyóre kissá story ki hoódde yián buzí sai. Once upon a time. Ekbar ek thaimor uore. Tóile ek zomanat. There was a king. Accíl uggúa baccá. There was a king. Accíl uggúa badcá. He had three sons. Hítattu accíl tinnúa fua, morot fua. The three princes. Prince, prince hoóde baccár fuaindóre hoóde prince. The three princes, tinnúa baccár fua. Were, accíl. Strong, doro, and healthy young men. Doro ar aramiyot ola hoiccá manúic. Tóile strong, strength, strengthened, strengthen ki gorón, baf eriya. They could read and write. Hítara fori faittó ar lekí faittó. They could ride a horse well. Hítara solai faittó uggúa gúrare bála gorí. Tóile gúrar thín eriya, gúrar larai tarai goródde solai faittó de eriya. And ar, they could use, ítara estemal gorí faittó. The bow, kamanore, and arrow, tirore, well too, bála gorí yó, bála gorí yó faittó. Tóile too mani yó, too r zaga añára ki diyaijjum? As well, as well héen diyaijjum. Tóile too loiyóre, too dile fariyum as well, A S double E L L, well, as well. Too loiyóre as well loiyóre ahérottú aiyé diya. Ar uggúa also asé dé, also hoóde ibá subject or baade aiyé. Híla subject or baade zodi verb, helping verb táke dé óile helping verb or baade aibó. Te añára they could also héen gorí diyum. Ar uggúa even asé, even ó yor maanat, ibá bebohar ot cúrut diya foribó even hoóde ibá. All of them, ítara bútun beggún, tará tinzon eriya. Were, accíl, equally good, borabor goríyore bála. At all those things, hé cis beggúnor mazé, hé cis beggúnor mazé tará bála, borabor gorí bála accíl. Tiní bái borabor. Zer gorí no fare. Átiyar mailleyó, guli marato, gúra sorato, sarí mikká borabor accíl. Tóile equal borabor, equally borabor gorí adverb. Equality, equality, borabor zaga neriya, no neri. Tóile equalize, equalize, L or baade I S E, yáto I Z E, borabor gorón, verb estemal óiye dé. Tóile hítara borabor gorí bála accíl, hé cis ín beggúnor mazé, cis ín ki? That, ze cis ókkol, their father, hítarar bafe, baccá uwá, baf de baccá, hítarar bafe, had taught, cíkail, past perfect tense, them, hítarare. No one of the three was better than the other two. Tóile tinzonor bútottun honó zon beci bála no accíl, ar duizonottú aró, aró duizon asé dé, hítarattú aró honó zon beci bála no accíl. Tóile bála, tinzon bála eri, ekzon ekzon zer gorí no fare hoóde héinla accíl. Tóile another, other, others, inde zani no fare. Tó no mani no eri, no one of the three, tinzonottú honó zon, was better, bála no accíl, than the other two, oinno tinizonottú aró. Paragraph fori. One day, eddin, the king wanted to find out. Baccáye reza goijjé zanibálla, sinibálla. Find, found, found, founor maana. Te find or baade out aile talac gorón, hákikotor soón. Hákikotor tuwar. Tiní zon de boraboijja elómdar, boraboijja tomorin, tinin diya, tóile etarár bútore hákikot hattú bicí bála yián saá no forer, find out, tuaibálla ri. The king wanted, king ene ta goijjé, to find out, talac goríballa, zaníballa, siníballa. Which of his three sons. Tóile which mane de hon, ibá de unliving, ziínottún fara, ahol nái hínolla estemal goré dé which. Tóile who kalla living, jandarolla, mane akololla estemal goré, which, who hoó de ibá. Tóile which ibá honótte honótte ki aiyé, insanolla yó estemal ó. Which of his three sons. Ene hítar tinnó fuattún hon fua uwá. Hon fua uwá eriya, which mane ki hon. Who illa hoi no fare, who of his three sons illa gorot óibo. Kiyá who r baade of no aiyé. Te choice or markalla which estemal gorá fore. Taáte choice gorá no fore, tinnóttu hon fua uwá ere basi luwa fore dé. Hélla which or baade of diye, insanolla ki goijjé, estemal goijjé. Which of his three sons, hítar tinnó fuattún hon fua uwáre should be given, diya zon sá. Should or baade be aiccé, given verb three aiccé. Ibá óilde passive voice. Should be given, diya zon sá. The country, decóre, to rule, hókumot goríballa. Rule mane hókumot gorón, rule mane kanun, govern, to govern, to rule, hókumot goríballa. When he died, zeéñtte íte moribó. Yáni híte morot októt mare hókumot goríballa hon fua uwá bála óibo yián tuar dua. Tóile which of his three sons, yián ebarot ki óiye? Should be given or subject óiye. Hoilla subject mane object eriya. Passive or mare de object age. Tóile baiccá erada goijjé tuaibálla hon fua uwáre, hé tinnó fuattún hon fua uwáre diya zon sá, country re, decóre, to rule, hókumot goríballa, when, zeéñtte, he died, híte mori zaibe. So, hétolla, hókumot dibálla, hon fua barik, hon fua beci salak, hétolla. He told, híte hoiyé, his three sons, hítar tiní fuare, to follow, fisali dóribolla, him, hítar. Mane hítar fise fise aibálla hoiyé. Follow me, añár fise fise aiyó. Follow him, hítar fise aibálla eriya. With their bows, hítarar bows loiyóre, kaman loiyóre. And arrows, tir loiyóre. Yáni baiccá hoiyé de, tuáñra nizor kaman ar de tir ókkol loiyóre, añár fise fise aiyó, añárattú ekká hamot zaibóre aijja. Babe dháke fua tiní uwáre. Emtán goittó zadduwa. When, zeéñtte, they, hítara, baf-fut sairó zon, got, foóñiccé, to a big tree, uggúa dhoóñr gasór ikká, ze dhoóñr gassúa, near a field, uggúa bilor dháke. They stopped, hítara tíaiyé, baf-fut sairó zon tíaiyé, gastola zaiyóre tíaiyé. Thói zidiriwa. The king pointed, baccáye icára goijjé, to a big bird, uggúa dhoóñr fáikor ikká, fáikko hoóre, sitting, boiccé de, fáikko boiccé de, on a branch, uggúa dhélar uore, dhéla uá of the tree, gasór. Tóile uggúa gasór dhélar uore boiccé de fáikkor ikká, baccáye ki goilló? Icára goilló, "Ó fuain fáikko soó sawa," héen goillé deri. Toi fuain fáikko saiyé eri. Yá sai baade fuain bafe hoódde, "I want you to shoot at that bird." Aññí sair tuáñra mari don hé fáikkuare. Shoot mane shoot goron eri, guli maron, bol maron, shoot verb one, verb three kiyólla shot, shot. O uggúa félai di mara. Shoot, shot, shot. Tóile shoot mane maron, kill, fura mari fura felon, murder, mara dóra goron, slay. Slay mane zorai don. SLAY, slay. Slay, slew, slain. Slay, slew, slain. Slew mane SLEW, slain, SLAIN, slain. Toi slay, slew, slain mane sóol zoron, guru zoron, sóol in zora eriya. Shoot mane maron, murder mane maron, kill mane maron, mane beat mane maron, in eriya. Beat de firon. maron no, firon. Beat hoóde fire dé, etarka fit sai. Firaré hoóde beat, shoot hoóde mari don, guli maron. Kill mane kotol gorí felon, jane fúrai felon. I want you, añí sair, you to shoot, tuáñra shoot goron, maron, at that bird, hé faikkuwar ikká. Said the king, bacá hoiyé, to his eldest son, hítar dhoóñr fuawar, dhoóñr fuawar ikká hoiyé. The prince, e bacár fua, lifted, tuillé, lift mane tulon, tuillé dé ruwa, mane kaman, tir ín tulí loi dé, his bow, tuillé hítar bow re, kaman ore, and arrow, tir ore, and ar began to take aim. Aim hoóde nicán, nicán mane target. Tuñí ziyán niki target loiyó, ziyán thík goríballa, ekkán no banao ne guli mariballa. Hawa, ziyán gas uggúa thík goijjó, target goijjó. Target hoóde aim. Aim mane nicán yíanoré. Aimless mane nicán sára ari. Aimlessly. Tóile take, took, taken mane loona. Take aim mane thík gorón. Toi nicán loiyé mane thík gorón. Rohingya to mane thík goró dua, thík gossai, thík gorón, thík gorón eri. And ar began, e eldest son ze asé tuwa, began cúru goijjé to take aim, thík gora. Just then, ebbe ehón, the king said, thík goijjé cúdiya. Just then, tarfor, ehón tarfore. The king said, bacá hoiyé, to him, hítare. Fua dhoóñr hoiyé dé, wait, wait, mane entezar gor. Ettan no maris en hoiyé dé. Tell me first, hoó añáre foila, foila añáre hoó. What do you see? Tui ki dekí faror? Yián hoó añáre. The prince, e bacár fuaye, lower. Low mane de nise. Low mane nise. Lower mane nise gorón. Mane át tuillós, át nise gorór. Guli onukki mane bóle tuillós, guli mikká felaiyós. Hímmikká gorón eriya. Lowered. Bacár fuaye hímmikká goijjé. His bow and his bow, hítar kamanore. And replied, ar juab diyé, bafore juab diya no forer. Well, bála ari, oba bála ari hoiyé. I see, añí dekí, the tree, gasore, the bird, faikore, the branch, dheñlare, the sky, asmanore, the clouds, miulare. Clouds mane miula, cloudy hoile adjective eri. And hoire aró hoiyé dé eriya. Aró hoiyé mane anto hoiyé dé eriya. Quite enough. Kafi hód foijjonto hoiyé. Kafi hód mane zeddúr fare dur hoiyé eriya. Aró beci doriya toriya, miula asé, gasor fata asé, dheñla asé, bóut ekkán gula asé, ín beggún hoiyé dé eriya. Tóile quite mane de fully, completely, quite or mane ya. Amatta ibar age dile kella ya, quiet. Q U I E T, T ibar fisé fela di, ibar T age di, quiet. Quiet mane nizam, silent, thánda, nizam, boiyatiyar nai, iyan mane quiet. Iba kella quite, quite mane completely. Ar uggwá asé de quit, i felai do ya, eddura, quit. Quit mane resign, resign mane hamottún istifa de felon. Añí ham ar no goijjum buli hoire, ham ekkán cúru di agi goijjum, mane ki hoó? Quit. Tóile quite, quiet, quit. Tinnó lofzó asé ya. Tinnó mane bec kom asé, lekáyo bec kom, awazo bec kom. Quite, furassat, quiet, nizam, quit, quit, resign. Tóile quite enough, kafi nizam, kafi completely, kafi completely mane beci hód foijjonto, beci sima foijjonto hoiyé ite engotte. Said the king, amatta bacá hoilo de, toi said the king, tóile bacá hoiyé. Tóile hotá yián, yián bacá hoilo de tóile, quite enough, kafi hód foijjonto yián fuaye hoiyé de yián hoiyé de. Said the king, bacá hoilo, keén hoilo? Don't shoot at the bird. Shoot no goris faikkuare. Then tarfore he called, híte daikké, bacá daikké, his second son, hítar dui lombor fua daikké. The second prince came, dui lombor fua aiccé. Dui lombor baiccór fua aiccé. He lifted, hí de tuille, his bow and arrow, kaman adde tiroré tuille. Took aim, thík goijjé. Took aim mani thík goijjé. And ar pulled, thainné, the string, rosíre. Rosíre thainné mani, hér kamanor mazé rosí nai né, rosíre thainné dua. Mara ói añára zendilla gulailói thani, ítara ende rosíre thainné diri, rosíre thainné, kiyá kisi maribálla thainné dua rosíre. Slowly, aste aste gorí thaner dua. Just at that moment, hé thaimor mazé, cúde hé thaimor mazé ngodduwa. Moment mani tura thaim eriya, tura thaim hoóde eri. Just ehón, at that moment, hé thaimor mazé. The king said, bacca hoiyé, to him, hítare. Íte thanar diya wa, hé thaimor mazé bacca, ehón, hé thaimor mazé bacca hoiyé fuare. Don't shoot yet, aijó shoot no goris, aijó shoot no goris. Tell me first, hoó añáre foila, what do you see? Tui ki dekí faros? Yián foila añáre hoó né, fisé maille fisé maris, na ehón no maris. Bacca yián goilló de eriya. The prince, e baccar fuaye, lowered, lowered, nise goijjé, his bow, hítar kamanore. Looked at his father. Tó fuaye saiyé hítar bafor ikká, muk firai saiyé de eri. And answered, ar juab diyé. Keéngori juab diyé? I see the field. Aññí dekír biloré. The horses, gúñra ókkolóre. The tree, gasóre. The river, hálore, and sea, tí beggún hoiyé de eriya. Tóile that's quite enough. Híyan kafi, héddur kafi. En hoiyére aró hoibálla saá de eri fuaye, te bafe ki hoiyé? That's quite enough. Héddur kafi en hoiyé. That is quite enough. Héddur completely kafi. My son, ó añár fua. Said the king, bacca hoiló, don't shoot at the bird. Faikkuare no maris. Then, tarfore, the king called, bacca dhaikké, his youngest son, hítare becóñr fuawa dhaikké. The young prince came, e cóñr fuawa aiccé. He lifted, híte tuillé, his bow and arrow, kaman adde ar tirore tuillé. Took aim, thík goijjé. And drew, ar thainné íte, drew, draw, drew, drawn, thanon, kéñcon, ar sabon, boddíkka mana óibo. Drew, thainné, the string, rosíre, again, ar motto. Ar motto thainné mani foila motto thainné, ar motto thainné de dóile, dari mari dibálla ri. At that very moment, hé beci baittá thaimor mazé, the king said to him, bacca hoiyé hítar ikká, wait, entezar gor. Young son, ó añár gura futu, tell me first, hoó añáre foila, what do you see? Tui ki dekí faror? The young prince did not lower his bow. Tóile cóñr fuawaye, cóñr baccar fuawaye, did not lower, nise no gore, his bow, hítar tirore, hítar kamanore. Ótara beggúne de kamanore de nise goijjé, babar ikká saiyé, sai bade juab diyé, íte babar ikká no sar. Íte kamanore nise no gore. He did not look away from the bird. Híte nozor firai no fele fakittún. Fakir ikká sai táki nozor firai no fele ngoddúa. Look away mani, yián to ki goron? He did not look away. Híte nozor firai no fele from the bird. Fakittún. Yián to look away mani dure no sa ngoddiri. He did not look away. Híte dure no sa from the bird. Fakittún. Fakittún dure no sa mani fakir ikká sai dekké babar ikká no sa. He answered, híte juab dilo. Kaman ó mikká no gorer, fakittún sokori firai no feler, hé durommar bafore juab diye. I see the place, añí dekí zagaganore. Where the winds join, ze zagammare fakua, fakor fak, joined, mille, mile, the body. Mani ze fake mila the body, gare. Tóile I see the place, añí dekír zagare, where, ze zagat, the winds, Hone fak ókkole fak, fak. Join, mile, de body, ki loiyóre, body loiyóre. Te zaga yián to dekér bóli te. Mane ze dheñla matti aiyé, dheñla ibá dekér ngoddo. And ar, he let go, ite zaito di félaiye. Let go mane zaito di félaiye, mane mari di félaiye ngoddo. Of the bowstring, kiyóre? E komanor rosi ziyán asé, yíanoré zaito di félaiye. Era tir ekkán nai nuwa. E thainne di yíanoré eri di félaiye deri. Eri di mottó ya koman no zaibo ne. E tir no zagón ne tir giyé deri. He let go, ite cúru di félaiye. Of the bowstring, kiyóre? Komanor rosire cúru di félaiye. To dais de foijjó eri. The arrow flew away. Tóile tir dure uijje, dure uri giyói. And hit the bird, mari di félaiye hare, bird ore. At the place, zagaganot, where, ze zagat, the wings, fak, joined, mille, the body, ga loiyóre. E zaga yían erikka mari di félaiye ite. The bird dropped, faik fori giyói. Faik fori giyói, mari di félaiye ite. Ite bafor bongot tongori no fúner ite. Faik fori giyói ela. The king and his three sons went back to the palace. Bacca hítar tiní fua wapes zaiyé to the palace. Baccar góror ikká, baccar kalar ikká eriya. Ziyán bacca táke zaga eriya, palace. A few years later, tura bosór baade, the king died, king mori giyói. Before he died, híte moribar age, he gave his country, híte di félaiye, diye hítar decóre, to one of his three sons, hítar tinnó fuattún uggúa fuare dec di félaiye. Toi yá tuáñra hoódde, which son, hon fua? Which son mani hon fua? Tóile ere insanolla kiyór which aiyé né ela? Choice olla, zere basa fore, here ki diya fore, hámaká which diya fore. Kintu ibá añára hoói de insanolla no aiyé hoibo, insanolla aiyé. Which son, hon fua uwá? Do you think, tui báfor, got, faiyé de, the country, decóre? Tañára de ki hoó foribo? The youngest son got the country. Beci cóñr fua faiyé, hare faiyé, decánore faiyé. Yián añárattu héyal gorá, añára hoódde ki báfo sén gorí dua, te añára yián báfi deri. Beci cóñr fua faiyé, yián báfi deri.